Club Junta, building better Africa. Mlindina wanti ya rodi na munyanani tendeli mawazo musanisiendeka tikhale bantu kambira na nkhani za ntale maso tikhale bantu kambira naso nkhani za mafumu ndiye mukhale pamenepa musatalikire ya mlindina wanti ya rodi na munyanani komanso tikhale tikuyamikiranso mfumu ya mzinda ena matimeya Jomo Osman ya bwana tinene chilungamo ntchito mukugwira ndipo mameya onse akadazipanga zimenezi bwezi pano tinene pano chilungamo mataoni athu asakuoneka mmene amaonekera ya koma tikuthokozeni kwambiri a Jomo. Imene ndiye ntchito ya umeya, inu ndi amene mwaonesa ntchito ya umeya, ndiye tikuti zikomo kumamuthokoza munthu akamaziwa ntchito yake. Muli bwanji kwa Nchilamwera ndikupaseni moni kuthyola. Kwa grupu ya Chitenje muliko bwanji. Kwa Nchilamwera kumene kuthyola sento kumene amayimirira Ben Piri. Timafuna tiazuzule amfumu amusowa amfumu amusowa nkhani za Federeza ndi za Chimanga simukuziyendesa bwino ya anthu atakhala pansi kukambirana nanu kukuwuzani kuti mfumu yathu kodi Chimanga chimene mwatiuza kuti tizigawana anthu 10 anthu 10 tigawana mu bwanji? Federeza mukutiuza kuti tizigawana anthu 10 anthu 10 Federeza tipangana ijani tikayika pati pamene boma la DPP linanena kuti munthu mmodzi azipindula ndi matumba awiri. Mafumu abweresa chiganizo koma chiganizo cha mafumu chitinene chilungamo ndi chopusa kaya iwo akuganiza kunena kuti muzi wonse upindule ndiye akumauza anthu 10 kuti muzigawana thumba limodzi. Kodi Federeza amene ini mafuna ndikufunseni inu amusowa amene muli amfumu kwa akumene kwa Chitenje kwa TA Nchilamwera kunena kuti kodi mukamauza anthu kuti agawane anthu 10 mugaza kuti anthu 10 apangana uchanolo chili Chimangacho 10 anthu apangana uchanolo ali Federeza ndiye atakupitirani kwa DC kukakusumirani kuti ayi tatita nisiyena mfumu athu tikambirane nawo inu kupochoka kumene kunkulalatira muzi wonse ndikuuza muzi wonse kuti inetu kuteko ndifuna ndikuuzeni muzi ufumu ngwa makolo wanga ndiye mafuna ndikuuzeni kuti nzoona ufumu ndi wa makolo anu koma Federeza ndi wa boma. Ndimafuna ndikuuzeni zimenezi amfumu amsowa kunena kuti ufumu ndi wa makolo anu simukunama yayi komano ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti Federeza ndiye si wanu sakukhuzani. Musamatengere pangongo amafumu inu nkhani za Federeza yayi nkhani za Chimangazi musamatengere pangongo ngati nza kumtundu wa kwanu yayi. Federeza isiwa kumtundu wa kwanu. Mafuna ndikuuzeni inu ya msowa kunena kuti Federeza isiwa mtundu wa kwanu. Federeza isiwa mtundu wa kwanu. Chimangachi si cha mtundu wa kwanu. Wanu ndi ufumu ndiye mungati niyo mmadi ya ufumu mpite muzikadia ufumu anu.
maisa ndinu amene mabwera so mafumu kumati nyesa nkumatuza muzi muno mukakhala nzochitika ndikumatuza kuti atolerani mbali ya chimanga mbwerese kuno ngati ufumu womadibwa bwenjo samadya ufumu anu bwanji ngati ufumu wakwanu mmaphika nsima nkumadya bwenjo samadya ufumu anu bwanji siyani zolandilisa zitu muzikapanga za ufumu wakwanu musiye zolandilisazi sikuti tu anthu akatakhala kuti tu ufumu uti mavota inu mukanakhala mafumu ena inu yayi ufumu uti kati tizivota ena inu titakuchosani kale koma mmanyadira chifukwa choti ufumu ndo wa makolo anu ndengati uli ufumu wa makolo anu musamati zuze nawo yayi musamati nyase nawo maufumu anu ngati ufumu oli wa makolo anu ukhale wa kwanu umenewo mafuna ndikuuzeni ndo amusowa simungachoke uko nkubwera nkumalatira anthu mmuzi mwanu chonde mafumu musinthe chikhalidwe ngati mukufuna kuti tigwirizane sinthani chikhalidwe mafumu inu agulupu achitenje kuchita kukhazikani pansi kukuuzani kuti yayi kukhala ndi anthu timatere ndiye ufumu tikadakhala kuti anthu ife timavota ife mafumu ena inu tikadakuchosapo nife tikanakhoza kutenga mbumba ina ake kuti iyo iyayi mbumba ije timayona kuti mbumba ije ikhoza kusogolera muzi ndiye musamanyade chifukwa cha mafumu inu yayi basi kulalatira muzi wonse basi nkhani ya feteleza basi thumba basi busa kupepera ndimafuna ndiauze onse amene akuyendesa ndondomeko imeneyi kunena kuti chaka cha mawa muganizire wanthu chaka cha mawa zinthu zisadusire mwa mafumu iya zolandilisa zingati zingapitirire nkwabwino mafumuwa asamatengepo mbali inu kubomako muyangane ndondomeko ina chifukwa mafumuwa azitengera zinthu zipangongo ndiyeni mafuna ndikuuzeni kubomako kunena kuti chaka cha mawa onesesani kunena kuti mafumu amvere fungo mafumu amvere fungo maprogramu ngati amene wazingomvera fungo asamati nyase ni maufumu awoye asamati nyase ife ni maufumu awoye mafumu onse chaka cha mawa aumvere fungo chifukwa akukwatirira nkhani zake zomwezi akumakwatira mitala nkumapanga zibwezi nkhani zake zolandira ndikumanyoza nawo akazawo pakhomo nkumatuwaso mbu nkhani zake zolandira ndiye kubomako ndimafuna ndikupempheni kunena kuti chonde mafumu inu chonde kubomako chaka cha mawa mafumu amvere fungo maprogramu amenewa musapase ndipo musinthe nkwabwino feterezayo angosika nkwabwino chimangacho chizangotsika aliyese azigula ikatione kuti mafumuwa azimulalatira ndani bwanji mundilolenso ndilowenso zombalikangala Munyanane road ne pano pa radio lo mamazuka bwanji komanso ndimafuna ndithokoze anthu ena kumachinga amenenso andiyimbira foni kunduza kuti amunyanane ifetu tithokoze programu imene idabwesa Professor Arthur Peter Muthalika ya Federezayi tinene chilungamu kuno iya ife tagula ena atu nkumathokoza kuti iya ndi mafumu athu ndipo tagwirizana bwino kwambiri ndipo ife tagula ndiye timafuna mutithokozere Professor Arthur Peter Muthalika chifukwa chona kuti ife Federezayo ndiye tagula komanso zikakhala zolandirazo iyayi kunoko mfumu yathu yachita bwino kwambiri ndipo ife zolandirazo tikulandira pena mfumu akachita bwino kumayamika koma pali zisiru zina za mafumu Yesu ndiye bwenzi langa
Kwakalawire muli bwanji kumachinga. Tithokoze kwambiri anthu atimbira foni kumene kwakalawire kuti ayi kuno kwakalawire ife tagula bwino kwambiri. Komanso muzi wa Kwankalo akuti ayi kunonso Kwankalo tagula bwino kwambiri tisaname yayi. Yotero muli bwanji kumene konso yati kumva kuti ya kumene konso saenda bwino kwa basi kwa Yotero. Mawiringa muli bwanji ndikupaseniso moni. Kumene konso akuti saenda bwino kwambiri. Kumene kuti ndi kumachinga. Kuthokoza kulemberedwa message pano pa radio lomwe. Ndikutuza kuti efe kuno saenda bwino kwambiri. Tithokoze Professor Arthur Peter Muthalika. Ndondomeko imene chaka chino yatipindulira bwino kwambiri. Kumene ndi kumachinga. Yeni mafuna nene pano kuti ayi Professor Arthur Peter Muthalika wabwera ni nzeru zina koma agulugunyinda kakakasa kwi. Aena aka kufuna kuti aononge ndondomeko imene yafetereza komanso ndondomeko imene yogawiridwa chimanga. Ngeni mafuna ndikulimbikisena anthu nonse kuti musade Professor Arthur Peter Muthalika wabwesa ndondomeko yabwino kwambiri koma agulugunyinda amene tikhala nawo mmiziwa ozitchula kuti mafumu akufuna ati azikwatirira mita azinyengera katundu wa mwini wake kupusa kupepera. Tiangane pa nkhani ya ma MP. Mwana wa ng'ono amaoneka nchilowero. Ndikuti mwana wa ng'ono amaoneka nchilowero. Mwana wa ng'ono amaoneka nchilowero. Kuti mwana itu Bishop musamale na umutu wake ukumwazika. Mwana musamale na umatewe awaza khoza kumuvuta kwambiri kufunika muzimu wongola miyendo ipang'ono pang'ono. Jema MP adapita ku parliament kukasonkhana. Pamena makango onjezera budget. Sikuti amakambirana za budget kuti kumene kuja budget inapasa iya. Koma makango onjezera pena ndi pena kukakonza pena ndi pena. Ndiali ku parliament kuja ma MP eni amene akuziwika kunena kuti awa achokadi kuti akathandize anthu akudera la kwawo. Ayamba kuoneka ataona ma MP ochuluka kwambiri anyowani komanso akale akuima mu nyumba ya parliament. Chula mavuto adera la kwawo. Zimene zindikuyankhula chifukwa kuti ndayimbiridwa foni ndi anthu akuzomba likangala kunena kuti MP wa usada munze olo pang'ono, MP wa usada munze atayima nkulongoso lako pang'ono. Ndikuti tu MP wa zomba likangala. Kamene kandikatere mukache kachiwiri adakhala mukoyamba adakhala monso akandikachiwiri. Koma anthu akuzomba likangala sakumumva kuima iyayi. Ameneyo ndi Abigail. Ndi anthu azomba likangala amandiuza pano abali tatuzieni MP watu nafeso aime. Kuno kwali gomeka kulibe magesi. Kuno nsewa kwa govala wavuta nsewa kwa govala. Ndeni mafuna ndikuuzeni inu anthu akuzomba likangala. Ine sinina kuuzeni nthawi jakuti voterani Martha Minandi akuka. Sinina kufotokozere nine. Koma kusamva ukhutu kumve. Anthu ena inu mmafuna ka MP azikupasani chani mumakondera mujaka kupasani ye maujeni masaikirini. Munkasangalala Abigail akakupasani ye masaikirini mpangana uchani.
ndimakuwuzani ineyo muvotere amene Martha Minandi akuka ndinandikambapo zimenezi ineyo kukuwunikirisani ine munyanane pano pa tebulo yanga koma inu chifukwa chosamva unkhutu kumve kusata zokudya idya akamakugayirani mabisiketi ndi mchere basi numatiya chitukuko chomwecho ndiye mukhalira yomwe yopasidwa maucheni yotu masaikirini anthu azomba likangala mukhalira yomwe yopasidwa masaikirini ndi Abigail nduyo ku parliament sana ime olo kamozo olo kungoyima kuti kapena mwina mwachakuyankhulireni olo akuthokozeni kunena kuti ayi ndithokoze kwambiri anthu azomba likangala andivotera ndimafuna ndi athokoze kuti ayi panopa basi tigwira ntchito limodzi olo kuyima olo ndondo chayanuyo ku parliament ndiye ndimafuna ndikuuze wa Abigail kunena kuti anthu azomba likangala kudandaula so wakwa govala we sese wakwa govala upange nse umenewo komanso anthu azomba likangala kufuna uzi ayendera pafupi zongokhala ku town kwakoko iyayi taona ma MP ngati achina Hastings Kajomba akuyima mu nyumba ya malamulo munthu onena kuti wangopitako kumene komano anthu akuchita kuziwa kuti muno mwabwera katundu na mandu abambo zisazosala mulupsa achina Hastings Kajomba koma iwe basi kungokhala mbuzi ya mzimayi basi ku parliament osayima umapangira nji zimene ndiye mafuna ndikuuzeni ndo anthu akuzomba kunena kuti mutengerepo phunziro tikamakuuzani pano pa radio lomwe kuti voterani wakuti anzanu tu uku kuthyolo uko akuimba lokoma anzanu kuthyolo uku tinawuza kuti voterani Hastings Kajomba iwo ndikupanga zimenezo pano ndikunena pano akuimba lodala Hastings Kajomba mpaliament wachita kuwawasa ngati sabo la bambo osati mbuzi yanu ndondo chayanuyo iyo yangokhala uko ngati mphusi basi ndiye mukamabwera apa ndikumadandaula nali nthawi zonse ndikukuwunikirisani voterani uyu koma anthu azomba likangala kunkhutu kumve kusamva ndiye mukhalira yomwe yogayiridwa masaikirini Abigail tuta masaikirini eno kapasa anthu azomba likangala azikaphatikiza awiri bwanji mundolole kuti tisiyane pamene pamunali ndine wa DJ Rod na munyanane pano pa radio lomwe kanthawi kanga ka 2 minutes kasala kabwanji mundolole kuti ndipereke moni kwa mabwana ni madona amenenso amachita support radio lomwe Jonathan Namiwa mwazuka bwanji muli pati mukuendera pati Blessings Malingamoyo muli bwanji muli pati mukuendera pati Yohane Pongwe Blaza muli bwanji muli pati mukuendera pati Mr. Flama mwazuka bwanji muli pati mukuendera pati Adadi Abwera muli pati mukuendera pati Robert Chirwa muli pati mukuendera pati Christopher Yohane kumufulu North uko ku Soweto muli pati mukuendera pati abwana ni makunyadira ni kwambiri mwana wa Pamulanja amene ndamenya naye mpira kwambiri Christopher Yohane Mr. Naula mwazuka bwanji muli pati mukuendera pati nkhani za ma TV zikwenda bwanji mukafuna kupereka katundu kuti katundu wanu akafike bwino kwambiri tampasirani transporter Chirambo munali ndine wa DJ Rod ne bwanji mundilole kuti tisiyane pamenepo mangofuna kuti ya ndichenjezeko anthu kuti tikamavota tisamasate ndalama ya tikamavota tisamapangizo nena kuti achifukwa choti munthu watigawira mchere tikamavota tizivota anthu oti mu parliament kucha azikayima ndipo azitchola mavuto athu taona nitasankhirako ena zina ni nkhobwe zikizangokhala kumene kodi MP wakwanuko wayamba kuyima mwamuona ku parliament chilipo chimene wakamba mwana amaoneka ali wang'ono mchilowero
ndi anthu azomba likangala kumudandaula mzimayi uja ndinapasa kuti abola tikanamvotera mzimayi amene uja mwina akadatithandiza. Martha Minandi akuka. Mulira simunati anthu akuzomba, mulira simunati. Ndapita.